Nijangkar bianglong ki parlo Chinthong constituency ang Kangbura Phangcharong Amekar Amen Sarbura terang lapen kawikram sapia supu thong terang pua bangpu phereni phaikep arnia langli methanga pokachilena dia phanpura arphe ka josai ka choklem damahut ada porphai kreisira miniding ko rehinia por men ingna ma phakleng pen ka cheteng khenga jok ahiring tangram pen arenga hu sonanglo lapen alang liki duk dat pen se ke chelang ja phan akasik sakki dokok ajok man pen ke do CM tuliram rong hang lapen ke theke dinga tuma phan se ke chelang ja phan pura kisung ki phowek abang pu ke rap ka chohang ang tonalam ka chini ja phan phone number 7099585901 along kaumri ja phan pachini pon lapen berta kitok bom ahut an kya langli umpanai PH sialongsi se chelang bom lo pusi berta ribdon long News Desk Report 365 News India. Por eso Manuela estuvo allí. Dan orang lo mate alam hidup mereka ngapok kacilan ayat nansi lang liba hari dam lo jaru Jepang dan mereka awal saya coba lo las siam atum setame nanglang dunji laban ilitum kesingon bangapan kirap teknik siam tuliram rohang lang li narapkan popusi ilitum nyimpen ning